Haino hailam sogo khajani takute bukuk songrono somung channel tini khe tui phaijok a mangso haike kothok songsana hanai phaidingkan video pa saknor nai tongne ke nugui manana abo hongkai thepung ni se songnai thepung no abo tabuk nahadi mo haike bokhogoi kesar tei naikhanke kormolo ekdom pok tong jakng kha thepung hingke obono tabo ang bukur khuka tarpore busundar rawi nakha hingke take silung haike baksa ke nara hano obono khibui bokra simi swkagui nabai girinai ekdom obo haike aram khai nakhata tabo aram khai no swkagui nai mano abo haike nahadi swkagui nabai khe ang pokra simi nakha hingke tabo o bwslai no taisa bwslai sokogoi tarpore bahan simi no songnai bwslai khe songya aboni bagai bwslai ni alada khainai da hingke nahadi obo haike ang helebui nabai khe mane bwslai sokogoi obo haike swkagui nabai khe hingke kaham khai suibo nakha hingke take songna digi thangsinai songnani ready wngkha aboni bagai ang karai o thok rwkha thok rwui nai ang thok kwchak no rwkha norok nangkhe thok kuphur rok bai pan songui mano ang horoa thok no rwkha hingke thok tungui phaikhe angkhaino asta mosla kisa rinai elachi long tai dalchini hingke gulmoric obo hai rikha hingke bahai motom nongkhor kaino ang piyaj rikha piyaj no tabo kisa koli rwano mangso haike jana hingke ba ekdom motom wngui tongkha mangso bahai no hingke piyaj no obo haike kwchak khlai khe nahadi hingke tabo ang moso hasing risum khuljangno riri sinai o moso hasing risum no bo kaham khai muphunai obo haike no koloi chaksi khlainai obo obo haike thepung no mangso haike chakhai belai no thogo angkhe thokjago norok ba thoda thokjak saimaya ke nahadi obo bo munkha chaksi hai wngkha srapnani chengma hai wngkha haipan tai kisa koli tonnono tai kisa muphunano pore take powder mosla rwsinai swtui tarpore jira powder moso kwthwi guri powder swrwui no koli rinai hingke je jaga ang moso hulmani oro swrabai tongo hinui tui kisa galogoi ririkha hingke obono mosla no bo muphunai obo haike no nahadi obo haike mix khai rikha ang mix khaimaya yagulo hingke chaksi ngi haike koloi naikha hingke srapung hai wngkha hingke o jorao ang thepung no riri sinai thepung ririkha thepung rwui tabo mix khainai mosla rok bai kaham khai thepung no mix khainai da abono hingke thepung ni to kuno tui bo kwrui mane kuno tui rok nongkhorna kwrui da thepung ba aboni bagai ang bono ta koli rwbai hor kom khaiui srapsa bono kholobui muphunai mane kisa moji rwnai ta hor kom khaiui hingke hor kwbang khe to khamui thanai bla aboni bagai hor kom khai kisa moji rinanai tambagai hingke thepung ni kuno bwtui nongkhornani kwrui hadi koli naikha abo haike no kisa noroma hai wngkha thepung bo hor kom khai kholobai tonmani bagui ke yang tola bo khamnai se aboni bagui ta angkai bwtui rok kuno nongkhorna kwrui bla ke emne khai thepung bo mane mosla rok bo kumun tabo mui bwtui riri mangkha srapna se chengkha khai mosla khamkai to mui thogyang aboni bagui bwtui ririkha hingke tabo bwtui aswngno rwnai bwtui as kwbang rwya hingke bwtui bo rannai thepung bo munai abo haike ojon khai bwtui ririkha ta hingke kaisa koimung norokni thani norok jodi no ani channel o kwtal wngui tongkha khe norok ani channel no subscribe khai redi tei ani video rok naijagui tongkhai bo norok like riya ta tongdi like redi tei share bo khai di nongni friends tei family rok no norokni hamjakmang belai no nango abo haike no ang mui bwtui ri koli kholobui rika khulogui naikha hingke nahadi mo hai wngkha bwtui munani chengkha thepung bo haipano taisa kaham khai muna tongkho obono taisa haino hai koli muphunai tei kisa muna tongkho tangka bwtui bo ranai ekdom thik nai ojon nangnai bwtui bo ranai thepung bo munai mo hai hingke ang som rirwano tabuk som ririkha som ang puila puro som rwnani pokha aboni bagui tabuk ririkha som gabon bagai kaham khai mix khainai kutugui tongo hingkai to som joto jagano nangui thanai habai thangbai nai thepung bising rogo bwtui bai no gabono tabuk koli riri phiuka haino hai kholobai tonphio nai nahadi khulogui naifika hingkai haino hai bwtui ran kha tabuk
mohai ingka thepung bo munkha motom jib jibung tongkha kheno thogo bo haike norok jodi no chaya khongkai bo chai nai di thepung no mangso haike ke tabuk last o ang kisa gorom mosla rinai bwtui rok rankha ba ang hor bo off khai rikha tei gorom mosla bo rikha tabuk gorom mosla re mane kisa koli rinai phap dulung dulung ni bage camera rok poriskar kai mane nugui maya haising itong somui abo haike nahadi ekdom hor off khaike na kun bwtui krikha ekdom motoma jib jib tongkha belai no kothok mo haike thepung chakhai bana thepung bo jotono kumon wngkha mui re dingi thangka ekdom chai mangkha tabo mangso haike no nahadi ang kaisa plate bo khokchai nakha ekdom naithok ngui tongkha ke o je naithok nung mane obo ni sete dabal no kothok mangso haike songjak thepung no khakhaya norok buji mangkhana ni thepung songmani norok jodi no chaya khongui tongkha kai mangso haike mo hai thepung pokto no chawi nadi belai no kothok ke tini ni bagi singnang siteng taisa norok bai haino hai malai nai next video bo norok ano comment bo sidi comment siya ta tongdi comment sikang belai na khasrango asuk no hambai।